Le poème apparaît souvent comme un éboulis de mots, dépourvu de sens pour l'œil non exercé. Au fond de cette lave, trouvera-t-on le feu qui survit? Ce risque, il faut le prendre. L'instant de poésie, fragile à cause de nous qui ne savons pas séjourner, pas à cause d'elle, poésie, qui est égale inlassablement. L'appel du poème est rarement contraignant, le plus souvent discret. Ne dirait-on pas que son premier désir est qu'on veuille bien, tout d'abord, écouter? Que dire? Que dire des trouées de l'âme, de la glisse des pensées, des dérapages du sens? Que dire du corps qui se rénove par la grâce d'une parole, le secours d'une caresse, la saveur d'une malice? Que dire des jours si vivaces, des heures si ténues, de la géole des mots, de l'attrait du futur? Que dire de l'instant, tantôt ennemi, tantôt ami? Alterner. Érige des villes pour le temps et ses graines, pour le cœur et pour l'œil, pour l'âge et pour l'enfant. Puis, romps l'enveloppe. Suspends-toi au vent sans territoire, chavire dans toutes les mers, renais sur toutes les plages, gravis cette dune qui n'engendre que silence, puis, à nouveau, rejoins ces villes où l'événement t'attend. L'autre réalité. La marée des mots, la tempête du verbe, le souffle de la parole désignent l'autre réalité. Impalpable mais souveraine, insondable mais quotidienne, qui nous exalte ou nous dévaste, nous consume ou nous affranchit. « 8. Ivre de liberté et d'ordonnance, la vie enchaîne ses gammes, exécute ses parades, s'articule en milliards de formes, se supprime pour mieux renaître, se décime pour reverdir. » L'écorce est le destin. Par nos yeux, par notre seule bouche, par nos deux mains et par l'unique cœur, au nom de cette naissance qui nous convie, au nom de cette mort qui nous contraint, au nom du premier cri et du dernier déclin, par ce bref passage dans les couloirs du temps, par l'obscur qui nous mine, par ce feu qui nous anime, nous sommes tous du même cortège, séparés par l'écorce, soumis au même piège, reliés par le destin. Il y aura ceux qui s'aiment. Il y aura ceux qui s'aiment, debout devant ma porte, je les attends. Il y en a qui veillent, année après année, comme des oliviers mangés de soleil et de patience. Moi, j'ai franchi le seuil, je guette la route, et je sais qu'ils viendront. Dans la maison, les appels se nouent. C'est assez d'attendre, il faut prendre sa place comme les autres. Comme les autres, autour d'une table de bois, il faut prendre sa place. La vie est comme cela, grain de sable, or qui teinte, fil de soie. Ensuite, celle qui m'habite comme une prune trop ridée a dit « J'ai peur pour ceux qui s'aiment. Quelle menace portent-ils au cœur l'un pour l'autre ?» Elle a dit « J'ai peur pour ceux qui s'aiment. Le cri âcre des méfiants les tourmente, la voix cuivrée des loups, l'envie avec ses lèvres de malade. Mais j'ai crié plus fort que l'emmuré.
Pour ceux qui n'ont eu que les songes, j'ai crié. Pour ceux qui n'ont que le jeu, pour cette tour de la solitude, pour le silence des mal-aimés, enfoui en lui-même comme en un puits. À cause de la vie, à cause de la mort, j'ai crié plus fort que l'emmuré. J'ai crié avant que les villes ne s'écroulent, avant que l'ombre des arbres ne traverse le fleuve comme des cordes. Aussi sûr que le soleil et sa mort se défient, il y aura ceux qui s'aiment et je ne chercherai plus. J'ai crié, j'ai chanté, la magie à leurs doigts, dans leurs veines des rivières de fête, ils iront intouchés comme des rois de nulle part, leurs regards se croiseront au-dessus des voix. J'ai crié, j'ai chanté, et devant ma maison, il y avait eux et moi. Au cœur du cœur, au cœur de l'espace, Le chant, au cœur du chant, le souffle, au cœur du souffle, le silence, au cœur du silence, l'espoir, au cœur de l'espoir, l'autre, au cœur de l'autre, l'amour, au cœur du cœur, le cœur. L'hiver, sous un ciel de refus, entre les vains appels des branches et les silences de l'oiseau, plus nu que l'absence, plus pâle que l'attente, l'hiver compte ses heures, la gorge transpercée par le seul cri du vent. Marée. Livrés aux marées tributaires de la lune, nos terres émergent, puis s'effacent, renaissent pour s'éclipser. Avides de nos sols, la mer les submerge pour mieux les oublier. Quel cycle subissent nos corps? Sur quelle balance évalue-t-on l'âme? Quelle gravitation nous aspire vers la vie? Quelle poussée nous recourbe vers la mort? En quel lieu sans mesure s'épelle notre liberté? Regardez l'enfance. Jusqu'au bord de ta vie, tu porteras ton enfance, ses fables et ses larmes, ses grelots et ses peurs. Tout au long de tes jours, te précède ton enfance, entravant ta marche ou te frayant chemin. Singulier et magique, l'œil de ton enfance qui détient à sa source l'univers des regards. Au revers, tandis que les graines s'enfièvrent au creux des sols, tandis que les sèves s'émeuvent au cœur des arbres, l'orage racla nos murs, fureur sévices se déchaînèrent, on parla haine, on outragea, on versa sang. Mais une fois de plus, au revers de l'atroce, au tréfonds de l'obscur, s'échafaudait l'opiniâtre printemps. Vitalité. Ce jour-là, tout ravivait l'espérance. Était-ce cette musique intime, venue on ne sait d'où, ou cette bouffonnerie joyeuse qui s'empare parfois de nos cœurs, transformant chaque ride en rire, chaque broussaille en horizon? Était-ce un écho qui comble soudain l'appel? Un rayon qui transperce les mailles? Une présence qui écarte les barreaux? Était-ce l'oiseau tenace balayant de ses ailes nos laborieux chagrins? Ce jour-là, la vie fendit ses écorces pour s'ébattre sans entrave dans tout l'espace du corps. À part.
À part le temps et ses rouages, à part la terre en éruption, à part le ciel pétrisseur de nuages, à part l'ennemi qui génère l'ennemi, à part le désamour qui ronge l'illusion, à part la durée qui moisit nos visages, à part les fléaux, à part la tyrannie, à part l'ombre et le crime, nos batailles, nos outrages, je te célèbre, ô vie, entre cavités et songes, intervalle convoité, entre le vide et le rien. Parodie. Se parodiant de siècle en siècle, l'homme oscille entre crime et beauté. Saccageant chaque lueur, il échafaude des pièges, s'enlise dans la haine, s'aveugle d'obscurité. D'autres fois, sa parole se partage, son regard accueille. Son souffle le mène jusqu'à l'audace d'aimer. Nuages. Les nuages frôlent falaises et crêtes, courtisent les vallées, tracent sur plan d'azur de brèves et blanches écritures détissées par le temps. Face aux montagnes qui surplombent nos saisons passagères, nous sommes ces nuages, entre gouffres et sommets. Origine. Avant ta naissance, où étais-tu? Soudain enclavé dans l'eau maternelle, tu retraces le périple des origines. De l'amibe à l'homme, tu génères la patiente éclosion. Tu émerges enfin. Chair, souffle, visage. En terre périlleuse, tu prends corps. Affrontant soleil et désarroi, tu te greffes au jour à jour. Héritier de vie, captif du temps et des fables, où iras-tu? L'oiseau. Loin des pesanteurs de nos vies quotidiennes, fidèle au seul calendrier de ses migrations, l'oiseau plane à tire-d'aile par-delà les nations. Loin des raideurs de nos vies en rengaine, sans joug, sans servitude, libre de tout son chant, l'oiseau s'élève à battement d'ailes plus leste que le vent. L'autre. Je recherche l'autre à force de m'écrire. Je me découvre un peu, j'aperçois au loin la femme que j'ai été. Je discerne ses gestes, je glisse sur ses défauts, je pénètre à l'intérieur d'une conscience évanouie comme ces nuits. Je dépiste et dénude un ciel, sans réponse et sans voix. Je parcours d'autres domaines, j'invente mon langage et m'évade en poésie. Retombée sur ma terre, j'y répète à voix basse inventions et souvenirs. À force de m'écrire, je me découvre un peu et je retrouve l'autre. Les crépuscules. Somptueux ou tourmentés, les jours s'achèvent, le temps fuit. La mélodie des couleurs succombe à l'outrage des puits. Plongeant dans les profondeurs nocturnes, la vie cède au scénario de la nuit.